Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 5 tarík Jun 2025. Aijjar hóboror surki. ARSA lara hámla, Mogor daiyór luksán. Dóun Koriyar noiya president Bormá decóttolla cánti. Myanmar PDF or hámla, military luksán. Pakistánor ziyól báñga hodi dón. UN or dháit toiyari, kemor faní banor luksánor modot. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror uttor saidot Krinshon Tomru Lawe Leira hóde fara híyanor hañsá hañsá zagar modé Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjé de Freedom Fighter ARSA de héndilla Mogor torfóttun hátiyar dóijjé de loiyóna larái óiye buli yó Mogor dháit torfóttun aziya elan goijjé. Larái íbar modé duní dháit torfóttun becá-becí zita asé buli hoi héndilla Mogor dháit torfóttun elan gorí ailé yó larái íbar modé hozon moijjé hozon gáil óiye yían aijjó sáf gorí zana nozailé yó héndilla Rohingyar Freedom Fighter ARSA r kessú gáñthi ókkolóre hámla gorí kobza gorí loi faijjé buli hoi Mogor dháiye hoi ailé yó héndilla Arkan State Mongdo cóoror modé asé de Rohingya ókkol becá-becí sintat de perecanit asé de híyanor fúañtena héndilla ARSA r bahana di Rohingya ókkolór uore becá-becí sibedde híyanot sintat asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar ARSA r report. Dóun Koriyar modé lamba thaim foijjonto decór razar presidentor perecani hálot soledde héndilla mabala yíanoré aziya dinor modé búthe fáisala goríyona noiya president lize boni faijjé de yíanor uore zibáye Bormár military zalem hókumotor pawar kób buzí de híyanor muhálek héndilla Bormár bútore hátiyar dóri military kanunoré hótom goríbolla toiyarit loiyé de héndilla NUG r PDF or dháire modot gorí de héndilla uggúa zimmadar Dóun Koriyar modé president boinné de híyan Bormá decóttolla ekkán becá-becí kúcir hotá buli yó NUG r foreign minister Misa Zima Aung de NUG r hókumotor dháir loiyóna Dóun Koriyar modé president boni aiccí de híbar loi mocora goijjé de híyanor fúañtena Bormár bútore sóiyi democracy boni aibólla de decótta zimmadar ókkol bon gorí raikké de híinoré eri dibolla de muúmikká mabalaré hól goronot NUG re hámicá modot gorí zaibou buli yó Dóun Koriyar noiya president boinné de híbar torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Dóun Koriyar report. Myanmar zalem military council de NUG r PDF loi Bormá agagura larái óiye de íbar modé military side or torfóttun 150 hañsé foijjonto moot óiyona héndilla becá-becí military ókkolór hátiyar ókkolóre kobza gorí loi faijjé buli yó PDF edde military hélaf hátiyar dóijjé dháiye hámla gorí becá-becí kamiyabir torof hásil gorí faijjé de híyanor fúañtena héndilla Bormár Shan State or modé háror sair fuanor uore foijjonto takotwar búsal onor zoriya becá-becí gór duar ókkol báñgi giyé goi maincólla buli becá-becí muckilor hálotor modé mukabala gorá foredde híyanor fúañtena Bormá side or bútore din bodin búsal edde héndilla COVID-19 biyaram ó din bodin bari aiyér de híyanot sintat de perecanit asé de híyanor fúañtena military ye háwai jahás loi hámla gorédde íba decótta ókkolór jan ókkol becá-becí hári zargói, fara gór ókkol ó furi zargói de híyanor fúañtena military kanunoré de military zoldi hótom gorí zaibolla buli PDF edde NUG r hókumotor torfóttun mili ham gorí zaibolla aros goijjé. Yián óiye de PDF report. Pakistan Karachi zelar bútore búsal óiye de mabala loiyóna héndilla ziyólor doroza de kirkiri báñgiyona 200 or uore foijjonto ziyólor hodi dáibolla kucíc goijjíl de héndilla maincór bútottin becá-becí manúic ókkol kamiyabir torof dái zaigói faillé yó héntu tuaiyóna 80 zon foijjonto ziyólor manúic dóri faijjé buliyó Pakistan ziyólor ministar Hussain Zardarir torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na héndilla búsal óiye dé mabola loi na ziyólor bútore becá-becí maramari dé uzor óiye dé hálot loi becá-becí manúic ókkol dái giyói dé héndilla 17 ore foijjonto ziyólor manúic tuaile ot nofadde hítararé rasta dé thoónor modé bon gorí rakí tuadde híyanor fúañti na héndilla manúic ókkol ziyól báñgi dái giyói dé hítarar uore mumikká kanuni torof ekcon loiyó na zaibo buliyó Pakistan Prime Minister Sharifor hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na hon torika loi ziyólor doroza dé kirikiri keéngorí báñgi faijjé mabola yíanor uore yó talac goríbo buliyó hoiyé. Yián óiye dé Pakistan report. Bangladec toitta hókumotor Prime Minister Doktor Muhammod Yunusor torfóttun Junor 10 tarík ódde 13 taríkor dormiyanor mazé British UK modé sófor goríbar asé buliyó toitta hókumotor ministry ofisor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na Britishor modé sófor goríbo dé íba modé Prime Minister Starmer dé British bacá King Charles loiyóna mocora gorí zaibor asé dé híyanor fúañti na héndilla BNP r zimmadar toitta Mister Tarek Rahman loiyó mocora gorí zaibo dé híyanor fúañti na Britishor modé sófor goríbo dé híba modé fura duniyar bútore soledde perecani dé Myanmar Arakan State or bútottin genocide ói na Bangladesh Cox's Bazar kemor modé duk fadde e Rohingya ókkolor mabolare cántir torof hól gorí nizor decor modé right dé decor hók loi na wafe zonor modé British hókumotor torfóttun modot gorí zaibolla buli mocora goríbar asé dé híyanor fúañti na Bangladecor bútore mumikká democracy r razar bút gorí zaibo dé íbar uore BNP loiyó mocora goríbar asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Dhaka report. Arab Middle East Bahrain foila bare cúrur modé UN Security Council or zimmadar member boni aiccé dé hálot loi na mumikká Folostin Gazar dé nuclear mabolar uore cántir torof hól gorí zaibolla buli Bahrainor bacá King Hamad dé Crown Prince Salman bin Hamador torfóttun mumikká Bahraine UN Security Council or modé héndilla China, France, Russia, UK, British, America loira héndilla Bahrainor dó mili 2 bosórolla Bahraine UN Security Council or modé zimma loi zaibo dé íba modé decor bútore dé fura duniyar bútore perecani soledde héndilla mabola ínore thándar torof hól gorí zaibolla dé Gazar mabolareyó hól goríbolla toiyari loibo buliyó Bahrainor bacá King Hamador torfóttun ambassador e elan goijjé. Yián óiye dé Bahrain report. Bangladesh Cox's Bazar toitta 30 cánor uore foijjonto kemor bútottin 1500 foijjonto Rohingyar gór ókkol báñgi suri lussán ói faníye dholi loi giyé dé héndilla mabola ínore dé héndilla Cox's Bazar area modé Bangladeshi manúic ókkoloreyó modot gorí zaibolla dé faní banor zoriya lussán óiye dé héndilla hálotore saibolla buli United Nation UN Resident Coordinator Mrs Lewis kemor hálotore nize bade saibolla sófor goijjé dé híyanor fúañti na Rohingya ókkololla buli kem báñgi giyé dé hínore wafes bani dibolla dé Rohingyar gura fuaindor uore elomor uore beci lussán ói aiyé dé mumikká elomore hásil gorí faribolla dé kemor atarafore cántir torof rakí Rohingya ókkolore modot gorí zaibolla buli UNICEF UN or torfóttun zorot lage dé sis loiyóna modot foóñsaibolla dé duniyar torfóttiyó Rohingyar uore diyan di zaibolla dorhás goijjé. Yián óiye dé UN report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.